Bonjour à toutes et à tous et bienvenue dans ce flash d'information de ce 16 septembre 2025. Le ministre de la Sécurité, Mahamadou Sana, et ses collaborateurs ont effectué une descente inopinée dans la nuit d'hier à aujourd'hui au poste de contrôle de Koubri. L'objectif est de s'assurer de l'application stricte du règlement 14 de l'UEMOA relatif à la circulation routière, entrée en vigueur le 1er septembre dernier. Une dizaine de véhicules ont été contrôlés afin de s'assurer que les normes sont respectées. À ce jour, l'ONASER a constaté que 916 camions auparavant hors normes se sont conformés. Le camp Nabakom 2 a abrité la cérémonie de lancement de la deuxième édition de la semaine de soutien psychosocial et spirituel. Cette initiative manifeste une solidarité, un élan envers les veuves et orphelins des militaires décédés, blessés ou portés disparus sur le théâtre des opérations. Ce sont environ 144 familles qui bénéficient de cet élan de solidarité. Selon le CMGA, général de brigade Moussa Diallo, cet accompagnement renforce la résilience, la cohésion et le bien-être moral des familles des combattants tombés, blessés ou disparus en opération. Une visite des blessés au front et une prière sont prévues ce vendredi 19 septembre. Le ministre de l'Industrie, du Commerce et de l'Artisanat, Serge Poda, a visité le champ de coton de Yegueresso, près de Bobo Dioulasso. Cette sortie visait à constater l'avancement de la campagne cotonnière 2025-2026 et aussi encourager les producteurs. Pour l'occasion, le ministre a rappelé les efforts de l'État pour soutenir la filière coton en termes de dons de matériel, de subventions d'engrais, de semences, de produits phytosanitaires. Tout ceci permettant de réduire fortement le coût des intrants. Le champ de 10 hectares visité présente de belles perspectives de récolte malgré les défis sécuritaires. Pour la suite, la brigade mobile de contrôle économique et de répression des fraudes, la BMCRF, a lancé hier une opération nationale de contrôle des fournitures scolaires. À Ouagadougou, plusieurs grossistes et détaillants ont été visés. Certains articles ont été saisis pour non-affichage des prix ou parce que la qualité est jugée douteuse. Et pour terminer, le Premier ministre Jean-Emmanuel Ouedraogo a reçu en audience le nouveau présidium de la FAIB conduit par l'imam Boubacar Hugo. La délégation a exposé au Premier ministre son travail sur la promotion de la cohésion, de la compréhension mutuelle et de la paix au sein de la société. En ce sens, environ 250 imams ont été formés en ce qui concerne les prêches. Le Premier ministre, quant à lui, a salué l'engagement de la FAIB à promouvoir la cohésion sociale et l'a assuré de la disponibilité du gouvernement à soutenir ces initiatives en faveur de la promotion de la paix, de la tolérance et du vivre ensemble. Voilà, c'est tout pour la version française. Solange Savadogo vous retrouve tout de suite. À tout moment sur votre téléphone, si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1. C'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. Y fãa ne yɩ beoogo saban tv get ba tɩ sũ-noog ne tõnd sẽn paam yãmb wakat kãngã d kɩba koɛɛsa ne moor wakatã dell na n wilg la pipi tɩ ministr la ninga sẽn geta yõ-koglgã yelle a Mahamadu Sana ad nin-kãngã zaam n daara woto ne bãmb kell yalsa ne tʋʋm buud toor-toor woto ne sẽn na n yɩlẽ n gũus n ges bala tɩ sẽn gɩdg gɩdgame ned ra wa tɩ maane tɩ b yaool n wilge tɩ pa segd ye dɩl yaa Kubri poste de contrôle wã la b tɩɩms beene bãmb ne poorẽ dãmba n ling na n maan wʋsg n gese mobila wã sẽn tɩ yɩɩda camion rãmba b sẽn yet b gese t'a woglmã la a zãndmã tõog n tũ wã sã n tũuda wa sẽn segde dɩl yɩ. Sabab wotone tɩ yaa mobilisation sẽn ta bãmb piila zaka la b kell n tõoge n paam n gũus n gese tɩ sã n tɩ septembre kiu pipi tɛk bala b yeelame tɩ pa leb n tõe mobil la woglmã la zãntmã tara sẽn tog n zems to-to ned pa tog n kɩɩse del yẽ soaba la b gũus n ges wotone. D sã n tɩk ne ONASER woto sẽn get sor zug kẽna yel wɛɛngẽ wã, bãmb yeelame tɩ loɛɛm wotone la tɩ ned camion rãmba mobil wogd wogd la zãnsã wʋsg sẽn ta bãmb kobs wa woto la 150 n lebg n tɩ gese tɩ b manse tɩ tũ wa noyã sẽn gãneg to-to wã. D kẽng kã naaba koomde sẽn be wagdg tẽngã pokaanu wã tɩ tʋʋmde n tɩʋs be zaam daara wotone yaa yiib n sab vũk me la woto yaa na yɩlɛ n tõoge n sagl neba, n wao neba, n yãaba, n kiblba, n sõngba b sɩɩ pʋgẽ la b yĩns pʋgẽ wotone tɩ zu-loeesa a pa nana ye. Del yaa pɔk wã potone kɩɩbse sẽn yaa tẽn-gãan bãn-dãmb sẽn maan kaalem woto zab laagẽ wã leb n paase sẽn pʋglba la neb b sẽn yõg n menem ne woto zabrã yĩnga yaa nin-bãmb dãmb poorẽ dãmba b koam la pɔk-kõpa la b sẽn tigs beene wotone wã. Dɩl yaa zags sõor sẽn ta bãmb 144 neb wotone la b sẽn kell n tigme n na n wĩng b belem la b teelgo la b wĩng b kaset vẽenega tɩ b pa yĩm b yelle b be poorẽ. D sã n tik ne général de brigade Moussa Diallo, b yeelame tɩ yã wã a yaa bũmb sẽn tõe n wĩneg bala la leb n sõnge tɩ yɛlã sẽn wa n tɩ yaa to-to fãa bɩ tõog n vʋɩɩm ne tɩ sakrẽ la leb n paase gã tãabã pãnga Burkina Faso nin-buiidã ne taab sʋka la zagsã rãmb me wotone sẽn be zu-loees pʋgẽ wã bɩ b tõe n vʋɩɩmde wa sẽn segd to-to. Dɩl b kell n wingame me wotone tɩ b na n gesa b sẽn na n maan woto rasmã sẽn wat wotone rẽ me b wingame tɩ yaa arzũmã septembre kiuugã rasem piila wa wotone wã bɩ b tõoge n gilgi n lagm n ges gese neb ninsã sẽn kell n paam b sãn pʋgd wotone zab laasẽ wã la pʋʋs n kõba n kos Wẽnde b yĩnga. Wakat kãngã tɩ d na n wilg lame tɩ ministr la ninga sẽn kell n get commerce yel wotone wã Serge Poda zaame ad bãmb zĩnda yegre so pa zãn ne Bobo Dioulasso tẽngã ye. Dɩ la b sẽn kẽngame yaa lamd pʋʋs n be beene la b kell n tõoge n tɩ maan b nif kaseto la b kell n gese lamda kooba rõna yʋʋmda sẽn dɩka a tar n debda yɛɛne la b talle pelg kengr wotone n taase koadbã. Del kell n yɩ wakato ministra sẽn kell n tẽege tẽngã taoor dãmba b nidg pãng wotone sẽn na n yɩlẽ n tɩ lamda kooba Burkina Faso ka tɩ b sõnga ne tʋʋm teedo b sõngame n yolse bilga ligdi n leb n paase kooda biisi la zẽng sẽn pa rẽ fãa na tõoge n sõng tʋʋmda wotone. Del pʋʋg ning b sẽn maan kaseta woto a yaa bũmb yalem sẽn kell n ta hectare pii wotone la b sã n zoe n gese b mikdame tɩ ne yõ-kolgã zu-loees sẽn yaa saba fãa na n yɩ neere sẽn kell ne lamda koob wɛɛngẽ Burkina Faso kaane. Brigade ning me sẽn kell n zabd wotone ne wẽgda buud toor-toor la zãmba buud toor-toora bãng y tĩngri tɩ bãmb kell n yii wotone n bala tɩ yaa na zabe ne wẽgda la zãmba buud toor-toore zaam n daara wotone ad bãmb kell tɩ wʋsa tʋʋm wotone tɩ b gilgame n kell n tõoge n maan kaset wotone ne neba sẽn kell n koosd sɛba fãa na yɩlẽ n tõog n sogl woto sẽn na n yɩlẽ tɩ karengã yikr wotone wã bɩ sɛba koosg zĩigẽ wã bɩ leebgrã zĩnd beene, wẽgdrã zĩnd beene, gaoongrã zĩnd be sɛb yoorã koose koosd ra tũ sorme ra zĩnd beene. Dɩl sẽn koosd b en gros, sẽn koosd b détail, bãmb dãmbã fãa b kell n tõoga wotone n na n gũus b koosmã wotone n lagm n gese fãa yaa na sõnge tɩ karengã a yik n saa wotone. Sẽn na n base bãng tĩngre tɩ premier ministre Rimtalba Jean Emmanuel Ouedraogo bãmb kell n deega FIB sẽn yaa lislaambã sul kãsengã rãmba tɩ b sõs ne taaba ad yaa limam Bubakar Yʋʋgo bãmb n lʋɩ taoor wotone. Del yɩ wakato lislaambã sul kãsengã n boond tɩ FIB wã no-rɛɛsdb sẽn zĩnd be wã bãmb me sẽn vẽneg n wilge tʋʋm bãmb me sẽn kell n tʋʋm wotone a pãng sẽn tõe tɛka sẽn na n yɩlẽ tɩ zems taaba la wʋm taaba pãnga la gã taaba pãnga a paase Burkina Faso kaane tɩ rẽ me n tõe n sõngẽ laafɩ wã paam n paase tẽngã gãand bãana paam n paase Burkina Faso ka yaa rẽ la b kell n vẽneg n togse tɩ yaa limam sõor sẽn ta bãmb 150 la bãmb dɩk bãngr n kõ wotone sẽn keel ne waazuu rãmba wɛɛngẽ sẽn na n yɩl tɩ b sã n wa na n maan b waazuu wã fãa bɩ bãng koom paasame ha tɩ b tõe n kelle n yiis laafɩ koeese zems taab koeese ha tɩ sõnge. Dɩl zĩig pʋgẽ premier ministrã bãmb pẽga FIB sẽn dɩk na kẽnd ning wotone n baoodẽ b na naag b to wotone laafɩ la zems taaba Burkina Faso ka. Dɩl b wilgame tɩ goos neerã na n kell n teel b la wotone sẽn yaa sor ning b sẽn dɩk wotone n dat n sõng n paas b tãn-koeemde Burkina Faso gãn laafɩ wã wɛɛngẽ wã. Y barka tɩ a kɩba kãensã da bed nusi Wẽnna sõsg laafɩ kell n pa y Savan TV gesg zugu.